Sulta. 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 Guðrætni. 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 Hlutverki. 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 Stormur. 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 Framtíð. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skynsamlegt. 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 Skava. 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 Ett. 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 Ætla. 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 Sulta. Sulta. Guðrætni. Guðrætni. Hlutverki. Hlutverki. Stormur. Stormur. Framtíð. Framtíð. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Skafa. Skafa. Ætt. Ætt. Ætla. Ætla. Samvinnu. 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 Gras. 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 Minstur. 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 Meðvitað. Meðvitað. Meðvitað.
meðvitað lykt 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 annaðhvort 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 sjómaður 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 sönnun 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 teikna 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 kónguló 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 samvinnu samvinnu gras gras minnstur minnstur meðvitað meðvitað lykt lykt annaðhvort sjómaður sönnun teikna kónguló súrefni sársauki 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 rust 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 steak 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 fiat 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 skipa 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 nákvæmlega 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 áfram áfram
Áfram. Áfram. Neðanjörðarlest. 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 Kvittun. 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 Súrefni. Súrefni. Sársauki. Sársauki. Rusl. Rusl. Steik. Steik. Þétt. Þétt. Skipa. Skipa. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Áfram. Áfram. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Kvittun. Kvittun. Ósk. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Járn. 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 Þú. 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 Fyrirvara. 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 Arkitekt. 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 Sammála. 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 Á. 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 Hjálm. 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 Um. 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 Ósk. Ósk. Við hliðin á. Við hliðin á. Járn.
járn þú þú fyrirvara fyrirvara arkitekt arkitekt Sammála. Sammála. Á. Á. Hjálm. Hjálm. Um. Hönnun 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 Hrista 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 Lítið. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hugmyndafræði. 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 Lengur. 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 Skarpur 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 öskra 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 Fallíf. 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 Hönnun. Hönnun. Hrista. Hrista. Lítið. Lítið. Aftur á bak. Aftur á bak. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Lengur. Lengur. Skarpur. Skarpur. Öskra. Öskra. Bí. Bí. Fallíf. Fallíf.
Körfubolti. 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 Undrandi. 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 Hellir. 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 Passa. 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 Sveifla. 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 Blaða. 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 Kenna. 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 Glampi. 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 Vöxtur. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Körfubolti. Körfubolti. Undrandi. Undrandi. Hellir. Hellir. Passa. Passa. Sveifla. Sveifla. Blaða. Blaða. Kenna. Kenna. Glampi. Glampi. Vöxtur. Vöxtur. Koma á fót. Koma á fót. Útskrifast. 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 Sap. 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 Herferð. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Alvarlegt.
Alvarlegt. Upp. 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 Skifta. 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 Setning. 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 Myndavél. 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 Nema. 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 Mengun. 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 Útskrifast. Útskrifast. Sapp. Sapp. Herferð. Herferð. Alvarlegt. Alvarlegt. Upp. Upp. Skifta. Skifta. Setning. Setning. Myndavél. Myndavél. Nema. Nema. Mengun. Mengun. Sitja. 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 Ár. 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 Læsa. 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 Gestgjafi. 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 Tilgangur. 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 Dýragarðinum. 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 Ómskoðun. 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 Villa. Villa.
Villa. Villa. Bundin. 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 Blör. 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 Sitja. Sitja. Ár. Ár. Læsa. Læsa. Gestgjafi. Gestgjafi. Tilgangur. Tilgangur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Ómskoðun. Ómskoðun. Villa. Villa. Bundin. Bundin. Blör. Blör. Skoðun. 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 Bifreið. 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 Varlega. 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 Samstarfsaðili. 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 Miskilja. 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 Öðruvísi. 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 Skilurði. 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 Hlusta. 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 Greiði. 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 Neikvætt. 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 Skoðun. Skoðun. Bifreið. Bifreið. Varlega.
Varlega. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Miskilja. Miskilja. Öðruvísi. Öðruvísi. Skilurði. Skilurði. Hlusta. Hlusta. Greiði. Greiði. Neikvætt. Neikvætt. Varið. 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 Borð. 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 Húð. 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 Skór. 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 Blóð. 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 Máltíð. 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 Klón. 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 Hella. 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 Lúa. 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 Læknir. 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 Varið. Varið. Borð. Borð. Húð. Húð. Skór. Skór. Blóð. Blóð. Máltíð. Máltíð. Klón. Klón. Hella. Hella. Lúa. Lúa. Læknir. Læknir.
Skóla. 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 Rétt. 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 Gler. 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 Umhverfi. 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 Saga. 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 Hugsa. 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 Blása. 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 Þjórfé. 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 Framleiðandi. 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 Skóla. Skóla. Rétt. Rétt. Gler. Gler. Umhverfi. Umhverfi. Saga. Saga. Hugsa. Hugsa. Blása. Blása. Þjórfé. Þjórfé. Framleiðandi. Framleiðandi. Höll. Höll. Hljóður. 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 Meiðsli. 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 Upphrópunar. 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 Félagsleg. Félagsleg. Félagsleg.
Félagsleg. Blautur. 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 Einkennandi. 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 Gróft. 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 Passavandi. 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 Meðlimur. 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 Vinnustofa. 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 Hljóður. Hljóður. Meiðsli. Meiðsli. Upphrópunar. Upphrópunar. Félagsleg. Félagsleg. Blautur. Blautur. Einkennandi. Einkennandi. Gróft. Gróft. Passavandi. Passavandi. Meðlimur. Meðlimur. Vinnustofa. Vinnustofa. Röð. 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 Kipar. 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 Rulla. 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 Renna. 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 Til. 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 Hvorki. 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 Krabbi. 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 Allt. Allt.
Allt. Allt. Tegund. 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 Temja. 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 Röð. Röð. Kipar. Kipar. Rúlla. Rúlla. Renna. Renna. Til. Til. Hvorki. Hvorki. Krabbi. Krabbi. Allt. Allt. Tegund. Tegund. Temja. Temja. Och. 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 Samina. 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 Möir. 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 Viðskiptavinur. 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 Frammistaða. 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 Ljón. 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 Viðauka. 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 Svara. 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 Vettvangur. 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 Grím. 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 Och. Och. Samina. Samina. Möir.
Möir. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Frammistaða. Frammistaða. Ljón. Ljón. Viðauka. Viðauka. Svara. Svara. Vettvangur. Vettvangur. Grím. Grím. Ríkisborgari. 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 Stolt. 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 Hrísgrjón. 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 Deila. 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 Sprengja. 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 Veikur. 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 Skipta. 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 Hraður. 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 Pund. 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 Eiturlif. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Stolt. Stolt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Deila. Deila. Sprengja. Sprengja. Veikur. Veikur. Skipta. Skipta. Hraður. Hraður. Pund. Pund. Eiturlif. Eiturlif.
Ósamála. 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 Saman. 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 Alþjóðlegt. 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 Heill. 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 Tilraun. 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 Hált. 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 Pilla. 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 Kallaður. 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 Tengingi. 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 Vitlaus. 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 Ósamála. Ósamála. Saman. Saman. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Heill. Heill. Tilraun. Tilraun. Hált. Hált. Pilla. Pilla. Kallaður. Kallaður. Tengingi. Tengingi. Vitlaus. Vitlaus. Minnau. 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 Stokk. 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 Fylla. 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 Alþingi. Alþingi. Alþingi.
Alþingi. Loka. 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 Krakki. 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 Vellinum. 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 Sjúkdómar. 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 Handrit. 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 Afrita. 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 Minau. Minau. Stökk. Stökk. Fylla. Fylla. Alþingi. Alþingi. Loka. Loka. Krakki. Krakki. Vellinum. Vellinum. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Handrit. Handrit. Afrita. Afrita. Kvort. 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 Heimsálfu. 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 Austur. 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 Fjórðungur. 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 Efst. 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 Opinber. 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 Fæðing. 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 Ljómandi. Ljómandi.
Ljómandi. Ljómandi. Hljóðnemi. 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 Ímyndunarafl. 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 Hvort. Hvort. Heimsálfu. Heimsálfu. Austur. Austur. Fjórðungur. Fjórðungur. Efst. Efst. Opinber. Opinber. Fæðing. Fæðing. Ljómandi. Ljómandi. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Nú. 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 Bros. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hjól. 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 Setja. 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 Leikskóli. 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 Hringur. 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 Virðast. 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 Jarða. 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 Unsa. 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 Nú. Nú. Bros. Bros. Einbeita sér.
Einbeita sér. Hjól. Hjól. Setja. Setja. Leikskóli. Leikskóli. Hringur. Hringur. Virðast. Virðast. Jarða. Jarða. Unsa. Unsa. Neta. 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 Apa. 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 Uppáhalds. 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 Staða. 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 Fótur. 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 Superman. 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 Skrimsli. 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 Árangur. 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 Gildi. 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 Skilaboð. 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 Neta. Neta. Apa. Apa. Uppáhalds. Uppáhalds. Staða. Staða. Fótur. Fótur. Superman. Superman. Skrimsli. Skrimsli. Árangur. Árangur. Gildi. Gildi. Skilaboð. Skilaboð.
Sorp. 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 Skelvilegt. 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 Sigla. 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 Verkefni. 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 Leiðangur. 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 Sauðfé. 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 Vanrækslu. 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 Dögun. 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 Næst. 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 Fólk. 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 Sorp. Sorp. Skelvilegt. Skelvilegt. Sigla. Sigla. Verkefni. Verkefni. Leiðangur. Leiðangur. Sauðfé. Sauðfé. Vanrækslu. Vanrækslu. Dögun. Dögun. Neðst. Neðst. Fólk. Fólk. Kyn. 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 Kinn. Snúa. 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 Fylgja. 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 Viltur. Viltur. Viltur.
Viltur. Sendingu. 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 Ævintýri. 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 Frá. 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 Örugglega. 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 Prinskessa. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Ken. Ken. Snúa. Snúa. Fylgja. Fylgja. Viltur. Viltur. Sendingu. Sendingu. Ævintýri. Ævintýri. Frá. Frá. Örugglega. Örugglega. Prinskessa. Prinskessa. Benda á. Benda á. Tákna. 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 Undirrita. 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 Hefðbundin. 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 Vevja. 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 Stimpirl. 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 Þorp. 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 Fyndið. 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 Verð. Verð.
Verð. Verð. Útsending. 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 Nauðsynlegt. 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 Tákna. Tákna. Undirrita. Undirrita. Hefðbundin. Hefðbundin. Vefja. Vefja. Stimpill. Stimpill. Þorp. Þorp. Fyndið. Fyndið. Verð. Verð. Útsending. Útsending. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Dauður. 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 Undra. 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 Misnotkun. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Búnaður. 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 Leiðtogi. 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 Svar. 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 Yfirborð. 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 Það. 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 Skáldsaga. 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 Dauður. Dauður. Undra. Undra. Misnotkun.
Misnotkun. Vísa til. Vísa til. Búnaður. Búnaður. Leiðtogi. Leiðtogi. Svar. Svar. Yfirborð. Yfirborð. Það. Það. Skáldsaga. Skáldsaga. Tæki. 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 Sjávar. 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 Hætta. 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 Vináttu. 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 Myrkur. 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 Kvarta. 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 Vaskur. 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 Ráðgáta. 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 Saltur. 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 Ástand. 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 Tæki. Tæki. Sjávar. Sjávar. Hætta. Hætta. Vináttu. Vináttu. Myrkur. Myrkur. Kvarta. Kvarta. Vaskur. Vaskur. Ráðgáta. Ráðgáta. Saltur. Saltur. Ástand. Ástand.
Fyrirfram. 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 Krukku. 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 Tilni. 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 Von. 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 Eiginmaður. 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 Kynlíf. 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 Áhugamál. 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 Umrita. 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 Bónus. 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 Bjóða. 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 Fyrirfram. Fyrirfram. Krukku. Krukku. Tilni. Tilni. Von. Von. Eiginmaður. Eiginmaður. Kynlíf. Kynlíf. Áhugamál. Áhugamál. Umrita. Umrita. Bónus. Bónus. Bjóða. Bjóða. Hætt. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Erfiðleikar. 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 Líka. Líka. Líka.
Líka. Orka. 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 Eia. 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 Antvarpa. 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 Aðstoð. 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 Skell. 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 Samþykkja. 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 Hætt. Hætt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Líka. Líka. Orka. Orka. Eia. Eia. Antvarpa. Antvarpa. Aðstoð. Aðstoð. Skell. Skell. Samþykkja. Samþykkja. Deyð. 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 Öldungur. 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 Svo. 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 Skólastjóri. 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 Drög. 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 Athygli. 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 Fluga. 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 Bjarga. Bjarga.
Bjarga. Bjarga. Stuðningur. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Deyð. Deyð. Öldungur. Öldungur. Svo. Svo. Skólastjóri. Skólastjóri. Drög. Drög. Athygli. Athygli. Fluga. Fluga. Bjarga. Bjarga. Stuðningur. Stuðningur. Safna saman. Safna saman. Bók. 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 Ríða. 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 Sjá. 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 Sturtu. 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 Ræða. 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 Málmur. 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 Emerald. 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 Endurvinna. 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 Djúft. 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 Ömurlegt. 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 Bók. Bók. Ríða. Ríða. Sjá.
sjá. Sturtu. Sturtu. Ræða. Ræða. Málmur. Málmur. Emerald. Emerald. Endurvinna. Endurvinna. Djúft. Djúft. Ömurlegt. Ömurlegt. Heiðarleiki. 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 Keppninni. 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 Skáp. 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 Mannfjöldi. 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 Skýjakljúfur. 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 Hár. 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 Hvolpur. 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 Flag. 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 Útlínur. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Keppninni. Keppninni. Skáp. Skáp. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Hár. Hár. Hvolpur. Hvolpur. Flag. Flag. Útlínur. Útlínur.
Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Tóbak. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Tá. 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 Ski. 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 Háskóli. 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 Geimskip. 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 Íbúa. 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 Líffæri. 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 Fljóta. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Tóbak. Tóbak. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Tá. Tá. Ski. Ski. Háskóli. Háskóli. Geimskip. Geimskip. Íbúa. Íbúa. Líffæri. Líffæri. Fljóta. Fljóta. Forvitin. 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 Verkfræði. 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 Breyting. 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 Lífið. Lífið. Lífið.
Lífið. Nutta. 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 Hringja. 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 Alveg. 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 Pakki. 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 Vinna. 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 Hækka. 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 Forvitin. Forvitin. Verkfræði. Verkfræði. Breyting. Breyting. Lífið. Lífið. Nutta. Nutta. Hringja. Hringja. Alveg. Alveg. Pakki. Pakki. Vinna. Vinna. Hækka. Hækka. Þörf. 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 Hjónaband. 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 Verkfræðingur. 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 Dýrmætur. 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 Náttúrulegt. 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 Syngja. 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 Kostingar. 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 Gera. Gera.
Gera. Gera. Klukka. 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 Klukkustund. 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 Þörf. Þörf. Hjónaband. Hjónaband. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Dýrmætur. Dýrmætur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Syngja. Syngja. Kostingar. Kostingar. Gera. Gera. Klukka. Klukka. Klukkustund. Klukkustund. Meiða. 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 Hvað. Hvað. Hvað? Hvað? Regla. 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 Verja. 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 Skjár. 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 Samband. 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 Dúf. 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 Hæpni. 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 Klefi. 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 Gjöf. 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 Meiða. Meiða. Hvað. Hvað. Regla.
regla verja verja skjár skjár samband samband dúf dúf hæfni hæfni klefi klefi gjöf gjöf engin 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 fangelsi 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 aðskilja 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 hveiti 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 snúningur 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 sýnishorn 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 aðskilnaður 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 naut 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 vatn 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 rólegur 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 engin engin fangelsi fangelsi aðskilja aðskilja hveiti hveiti snúningur snúningur sýnishorn sýnishorn aðskilnaður aðskilnaður naut naut vatn vatn rólegur rólegur
Dós. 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 Standa. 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 Eftirfylgni. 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 Heimsækja. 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 Heimurinn. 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 Aðlandi. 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 Vilt. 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 Stangir. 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 Menga. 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 Einstakt. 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 Dós. Dós. Standa. Standa. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Heimsækja. Heimsækja. Heimurinn. Heimurinn. Aðlandi. Aðlandi. Vilt. Vilt. Stangir. Stangir. Menga. Menga. Einstakt. Einstakt. Veðurfar. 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 Erðafræðilega. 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 Ferðamaður. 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 Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Takmörk. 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 Byssu. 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 Þumalfingur. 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 Dauða. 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 Trúverðug. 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 Þekki. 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 Veðurfar. Veðurfar. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Ferðamaður. Ferðamaður. Andaðu. Andaðu. Takmörk. Takmörk. Byssu. Byssu. Þumalfingur. Þumalfingur. Dauða. Dauða. Trúverðug. Trúverðug. Þekki. Þekki. Gelta. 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 Snara. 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 Óþolin. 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 Stofnunarinnar. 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 Þróun. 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 Álfur. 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 Kylfu. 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 Þyrla. Þyrla.
Þyrla. Þyrla. Efni. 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 Við. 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 Gelta. Gelta. Snara. Snara. Óþolin. Óþolin. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Þróun. Þróun. Álfur. Álfur. Kylfu. Kylfu. Þyrla. Þyrla. Efni. Efni. Við. Við. Etja. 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 Láta. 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 Gæði. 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 Viðskipti. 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 Úlfur. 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 Þjást. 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 Bilun. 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 Kafbátur. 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 Veitingastaður. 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 Hirðir. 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 Etja. Etja. Láta. Láta. Gæði.
Gæði. Viðskipti. Viðskipti. Úlfur. Úlfur. Þjást. Þjást. Bilun. Bilun. Kafbátur. Kafbátur. Veitingastaður. Veitingastaður. Hirðir. Hirðir. Skartgripir. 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 Kanna. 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 Skáld. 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 Vegfarandi. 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 Fyrirkomulag. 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 Kurtis. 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 Armur. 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 Vísindaleg. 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 Baka. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Skartgripir. Skartgripir. Kanna. Kanna. Skáld. Skáld. Vegfarandi. Vegfarandi. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Kurtis. Kurtis. Armur. Armur. Vísindaleg. Vísindaleg. Baka. Baka. Í alvöru. Í alvöru.
Kunn. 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 Máttur. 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 Kafli. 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 Skína. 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 Hanski. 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 Vel. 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 Þjóta. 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 Ól. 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 Froskur. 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 Innbyður. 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 Kunn. Kunn. Máttur. Máttur. Kafli. Kafli. Skína. Skína. Hanski. Hanski. Vel. Vel. Þjóta. Þjóta. Ól. Ól. Froskur. Froskur. Innbyður. Innbyður.